Assalamualaikum Wan. Waalaikumsalam. Jana, Ah, Ba rencana rayu kini, udah pulang. lain dah. Ah, dia dapat cuti ya? Lain dah. Syukur alhamdulillah. Ayolah kami tunggu di rumah, mudah-mudahan sehat, selamat sampai di rumah. Assalamualaikum. Jana, waalaikumsalam. Saayun sapa bimbingan Mama joka manakan Malape bulan Ramadan Salam bajawe kamanangan Barayo di kampung kita Adai budayo di tanah bundo Bajawe tangan saling basuh Are genggam saling menyapu Salam barayo dari Minangkabau Dibuka gulai katupek gulai kapau Basanda gurau jasana dari rantau Nanlah pulang Minang Maimbau Salam barayo dari Minangkabau, basam buang tangan saling menjambau. Basanda gurau co orang rantau, nalah pulang Minang Maimbau. Basanda gurau co orang rantau, nalah pulang Minang Maimbau. Daru rapu asikara kali Basambang mani nyopi nyarap Baputa kampung coba kuliliang Minangkabau babagi salam Barayo di kampung kita Adai budayo di tanah bundo Bajawe tangan saling basuh Are genggam saling menyapu Salam barayo dari Minangkabau Dibuka gulai katupek gulai kapau Basanda gurau jasana dari rantau Nanlah pulang Minang Maimbau Salam barayo dari Minangkabau, basam buang tangan saling menjambau. Basanda gurau co orang rantau, nalah pulang Minang Maimbau. Basanda gurau co orang rantau, nalah pulang Minang Maimbau. Oke. Basanda gurau